Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Pamene anthu amakhala akunena zoipa zambiri zokhuza boma lakale la Democratic Progressive Party DPP lomwe limkatsogoleredwa ndi Peter Mutharika. Anthu ena amakhala akukamba za ubwino wawo womwe amkakonda kusamanga anthu pa zifukwa za ndale. Anthu ambiri okonda chipanichi kuphatikizapo mlembi wamkulu wa chipanichi Grezelder Jeffrey akhala akumanena kuti mtsogoleri wakaleyo anali munthu okonda mtendere komanso kutsata mfundo zenizeni za democracy. Izi zikupyeledzera ndi mmene zinthu zikukhalira panopa pomwe Lazaraus Chakwera akulamulira dziko lino, popeza anthu angapo amangidwa kamba kuzuzula mtsogoleriyo malingana ndi mmene akuyendesera boma lake. Anthu ambiri mdziko muno akudandaula popeza zinthu zakwera kwambiri mitengo komanso mfundo zawo zambiri zomwe anali akulonjeza anthuwa pa misonkhano yawo yokopa anthu pa nthawiyo sakuzikwaniritsa. Ndipo chomwe akutha kupanga ndi kunamizira matenda a corona komanso nkhondo ya ku Ukraine. Ndiye anthu mdziko muno akayankhula mowonesa kusakondwa ndi mmene zinthu zilili panopa, basi ndiye kuti ukumatha kumangidwa. Makamaka kuyankhulako kukachitikira pa masamba a mchezo apa internet monga pa Facebook komanso pa WhatsApp. Chaka chatha mtsikana wina yemwe ndi wa zaka 21 zakubadwa ndipo amachokera ku chigwirizano mu mzinda wa Lilongwe yemwe dzina lake ndi Chisomo Makala anamangidwa ndi apolisi kumeneko kamba kakuti anagawa pa magulu a mchezo apa WhatsApp kanema wina yemwe amaonetsa kuti akunyoza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazaraus Chakwera. Iyeyu msungunayo anagawa kanemayo pa gulu lina lotchedwa Mandota Comedy pomwe pali anthu osiyanasiyana ndipo anthuwa amakhala akugawana zosiyanasiyana zokhuza nthabwala. Msungunayo patapita masiku angapo anatulutsidwa pa belo ya ku bwalo la milandu ndipo mpaka pano sizimadziwika kuti mlandu wakewo udzalowanso liti ku bwaloli. Mwezi wa April mu chaka cha 2022 mkulu wina wotchedwa Dauka Manondo yemwe ndi wa zaka 51 zakubadwa ndipo amakhala mu mzinda wa Lilongwe anamangidwa atalemba mawu ena omwe malingana ndi apolisi anati ananyozetsa kulemekezeka kwa mzimayi. Iwotu kudzera pa gulu lina la patsamba la pa WhatsApp lotchedwa Our Social Square anayika chithunzi china chomwe chimaonetsa ndiwoneza ntchito avela kamtukule akuperekeza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima ku bwalo la ndege la Kamuzu International pomwe amapita mdziko la United States komwe amakatenga nawo mbali pa msonkhano wokhuza zachuma omwe limapangitsa ndi bungwe la United Nations. Ndipo chithunzi china chinali chowonetsa avela kamtukule omwewo akulandira mtsogoleri wa dziko lino Lazaraus Chakwera ku bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe pomwe amachokera mdziko la Mozambique komwe amakagwira ntchito zina za boma. Pansi pa zithunzi ziwirizi Dauka Manondo analemba mawu omwe anatanthauza kuti avela kamtukule ali pa ubwenzi wogonana ndi atsogoleri awiriwa. Mneneri wa polisi mu mzinda wa Lilongwe Hastings Chigalo potsimikiza zakumangidwa kwa mkuluyu anati azimayi ena okwana asanu anapita ku polisi ya Lilongwe komwe anakadandaula m'malo mwa ndunayi zokhuza zonyozesa ulemu wawo wa andunawa pa zomwe Amanondo analemba pa gulu la mchezolo. Mukuyankhula kwa mneneri wa polisiyo anati iwowa amangidwa kamba komnyoza mzimayi ndipo aphwanya gawo section 86 la malamulo la Cyber Crimes Act lomwe limaletsa aliyese kunyoza mnzake kudzera pa masamba a internet. Ndipo po 1 May mu chaka cha 2022 mkulu wina yemwe amagwira ntchito ngati namwino pa chipatala cha Boma cha Ntchewu anamangidwanso kamba kuyankhula mawu omwe anali onyoza mtsogoleri wa dziko lino Lazaraus Chakwera. Mkuluyu analemba mawu onyoza mtsogoleriyu pa gulu lina lomwenso ndi la pa WhatsApp
pomwe mamembala ake amakhala akukambirana nkhani zokhuzana ulamuliro wabwino. Iyeyu mwa zina amazuzula mtsogoleri wa dziko linoyo kunena kuti palibe chomwe wachita nkusintha miyoyo ya anthu mdziko muno, ndipo zomwe analonjeza sanazikwaniritse. Kumangidwa kwa mkuluyu yemwe dzina lake ndi Chidawawa Mainje ndipo ali ndi zaka 39 zakubadwa kunadabwitsa akatswiri ena omwe amamenyera ufulu wachibadwidwe mdziko muno. Malingana ndi amayi kokayiyatsa yemwe ndi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation lomwe limamenyera ufulu wachibadwidwe, anati kumangidwa kwa namwinoyo kukuonesa poyera kuti boma likumuphwanyira ufulu wake woyankhula zakukhosi. Iyeyo anapitiriza kunena kuti munthu yemwe anamangidwayo amayankhula zakukhosi kwake za mmene dziko likuyendera, ndipo kuti zinthuzi ndizoti sizinasangalatse mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo ngakhale zili choncho iyeyu amangopereka ndemanga chabe, ndipo kwa iye sanaphwanye lamulo lililonse la dziko lino. Akayiyatsa anawonjezera kunena kuti zomwe apolisi akanachita nkumulangiza womangidwayo zokhuza malire a ufulu wake. Iyeyu anapempha kuti malamulo omangana kamba kakulankhula zakukhosi kudzera pa masamba a intaneti awonekedwenso, popeza anthu andale akumagwiritsa ntchito malamulowa pofuna kuopseza anthu kuti asamazuzule ngati zinthu zisakuyenda bwino ngati mmene zilili panopa kumalawi kuno. Iyeyu anatinso muzaka ziwiri zokha zomwe boma la achakwera likulamulira dziko lino, anthu okwana 15 amangidwa kamba kudzudzula boma ndi kulephera kwake. Ena mwa anthuwa ndi mkulu wina yemwe amalemba nkhani zake pa tsamba la pa Facebook a Joshua Chisambere, nawo ambiri banda yemwe ndi mkulu wa bungwe linanso lomenyera ufulu wachibadwidwe mdziko muno la Malawi Watch, anati apolisi pano ndi chowopsezera cha anthu andale pomwe akumawagwiritsa ntchito powateteza andalewa kuti anthu asamazuzule zomwe akuona kuti akuphinjidwa. Iwowa anapempha apolisi komanso President Lazaraus Chakwera kunena kuti akanatengera chitsanzo cha mtsogoleri wakale a Peter Mutharika omwe amazuzulidwa komanso kutukwanidwa ndi anthu pamene ankalamulira dziko lino, koma iwowa sanamange munthu aliyense mu zaka zisanu ndi chimodzi 6 zomwe analamulira dziko lino. Komatu polankhulapo pa zakumangidwa kwa namwino wa kuntcheuyu wachiwiri kwa wofalitsa nkhani wa polisi mdziko muno ahale na mwaza anayikira kumbuyo kumangidwa kwa mkuluyu ponena kuti mkuluyu anaphwanya malamulo a dziko lino. Mukulankhula kwawo iwowo anati munthu sangakhale kuti akukondwa ndi ufulu wolankhula zakukhosi nkumachita kuti nthawi yomweyo akuphwanyanso ufulu wa munthu wina. Kwa iyeyi anati ufulu uliwonse umayenera uziyendera limodzi ndi udindo, kotero zomwe anachita namwinoyu ponyoza President Lazaraus Chakwera pamodzi ndi akazi awo Monica Chakwera ndi mulandu ndithu. Namwinoyo panopa anatuluka pa belo ndipo akudikira tsiku loti akalowe ku bwalo la milandu komwe akayambe kumuzenga pakulakwa kwake. Namwinoyo ngati angapezeke wolakwa pa mlanduwu, iyeyo malingana ndi lamulo akuyenera kupatsidwa chilango chokhala ku ndende zaka zokwana zisanu komanso kulipiritsidwa chindapusa cha ndalama zokwana 2.3 million malawi kwacha.